Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir dui taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir jir taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir jir taef-a. Nawq-euq zir ghawqmya jir siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir dui taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir jir taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir jir taef-a. Nawq-euq zir ghawqmya jir siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Nawq-euq zir ghawqmya jir siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawf ma. Mirnan maeq-eu khoer aqjeq laer noeqtaq te. Aqdui-anr aqjeq taf-eu nya. Maqnar khaqgeuf-eu jeq baqdanae iqbax keuvle-euq mae. Iqbax laer aer-eu jeq-aq, maqnar khaqgeuf-eu yawqjeq navluf iqbax mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq coq-ir-eu heu maqnar khaqgeuf-eu jeq lafkhoer nae coq-ir-awr, iqbax keuvle-euq mae. Iqbax baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shir-eu laer aer-eu jeq-aq, tiqjeq taef maqngeur-a. Aqdui-euq ghawrmawr khawf yashir, Miqyaer nae aqdui-euq lafkhoer dawvanr naeqlaf-eu daef-eu saflar khawf, noeqtmq khar maqya-aer, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr ya urler-awr, mqmaq maqbyav yarzir nuisar maqya nya-aer, miqdzaq miqdzar jarshuir dofluf-eu maqcaevler-eu, irbuir buir-eu maqcaevler-eu lan-anr yapuf mae. Aqjeq mirnae nga, maqnar khaqgeuf-eu mirnae, maqnar khaqgeuf-eu arpoeq Miqyaer bif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, maqnar khaq-eu tsawrhaq mirnae, Miqyaer naeq-aer yanrdov kaq-ir-euq mae. Miqyaer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu saflar ngaq-euq taef ma. Aqda aqma deuq-euq saflar maqaer, zaqdeuq-euq saflar maqaer, ngaq-euq taef ma. Iqbax mr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yashir taef-a. Aqda-euq iqbax baqdanae aqli ghaq maqya daq-a. Aqli nae mr-euq iqbax baqdanae khawf, aqda ghaq maqya daq-a. Muiq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq mr-eu baqdanae guiqlanq ya-awr, khaqi-eu tsawrhaq yawqha nae mr-euq yawhaiq jeq baqdanae yawqha yashaq taef-a. Khaqi-eu tsawrhaq tiq ghaq iqbax maqmr ni byaer-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq maeqnan cantae-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq mr nar, aqyawfmaf maqya shirni aqdir aqmar yadaef taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae iqbax pyaeqnaeq-awr yawdaef yadaef taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Khaqi-eu tsawrhaq shirgar ngar nuikhanr shir mae laer nawmaf noeqte laf-a. Maqngeur, aqyawf noeqpov-awr yawdaef yadaef-eu gar ngar mawrmawf-eu ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, iqbax mr-eu deuq noeqpov-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer daef gar Miqyaer mawrmawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu, yawtsaq yawdawr tiq ghaq yawmuiq jeq maqpar mrni byaerdzae-awr, khaqi-eu tsawrhaq deuq kharmr-eu lof-aer, nuidav davlar paq-aer ghae-eu yawhaiq jeq mrdanq baelar ngae, aqyawf yawdaef yadaef taef-a lor. Yawmuiq jeq kharmr dzeur yaq-eu yawmuiq jeq dawqtawvluf khoer-aq, ngaer byov jir naeq ma. Sarjax maqyif ni iqbax parmr-eu mirnae yashir taef-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arbawr-anr tsof-eu lafpyaq deuvcaev nar, shir-eu lof-aer shiqshaq jir paw yashir-eu mae. Miqyaer aer-eu, mirtsaq yur-awr nawmaf-anr bae-euq lof-aer, nawmaf mirtsaq parya pyeufkhof-ir mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arkhof 70 taef-aer yadaef byan-awr, yir saer-eu deuq 80 daefbyan khawf, guv-eu gav-eu jeq hawr-eu noeqshaq noeqyanq-eu jeq taef-aer puq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, aqsurghaq maqkaq, daef-eu saflar Miqyaer nae yurkhof naeq nar, aqsurghaq maqkaq, mirtsaq parya pyeufkhof-ir-eu mae. Aqdui tsawrhaq yawqghaq navluf tiqpov yashir-awr, shirghaq ngae Miqyaer nae yarkhaq yabi dar-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir yashir ghawq-eu jeq javler-euq mae. Arsaq saq-eu yarkhaq dar-eu, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 11, 15, yawhuiq 20 yawnyir 11, 15 lafkhoer aer-eu, mq hawr-eu mir pyurdeuqni ghae-eu nuirmanq manqma hawr-eu khoergar nuirluf-eu ghaq-euq maeqshi nae maqjawr maqjav nyani caevdov-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawrni byov-ir-euq mae. Teungae shir-euq huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf, Nuirmanq manqma-euq maeqshi yawfluf gar Yorhaq yamawr-euq mae. Yorhaq aer-eu, Khoerngae, sanqbof deuq pantaq-euq mae. Sanqbof khoer-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq sair tiq ghaq nae yawdaef daefle nar, shir ngae keuvni mr-euq shar-euq yawmuiq yawdoer caer mr-eu gharduq mae. Teugar hawhaw-aer, tiq ghaq sair tiq ghaq-anr yarkhaq darnaeq-eu mae. Iqmalavshav-anr nae shir-euq deuq-euq saflar khawf, iqmalavshav saflar khoerdeuq Miqyaer-anr anaeq-eu mae. Shir-eu jeq hawr-eu shir-eu mirkhanq aqyawfmaf nae kharnyaef taeqtaq-eu shir-eu tsawrhaq deuq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar gar maqya daq-aer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr taeq ya nya-a. Yawqha aqjeq-anr nae shir nar, khoerjeq nae Miqyaer-anr anaeq lar-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf yawqha nae kharmr dzeur yaf-euq lof-aer yarkhaq bidar-eu mae. Miqyaer yarkhaq dar-awr, shir-eu jeq hawr-eu shir-eu mirkhanq khoer nyiq jeq-aq, miqdzaq lanma-anr bipuf-eu mae. Teumirnae, miqdzaq lanma teulan-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Daef-eu saflar-euq sanqbof khoerdmq lafkhoer tsawrmyanr maqanr-eu deuq-aq, dawqtawvluf miqdzaq lanma-anr bipuf naeq-eu mae. Heu-aq, arsaq saq-eu yarkhaq dar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-anr ngaq-anr maqkeuvle-a laer taqnoeq. Tiq ghaq-iq maqcaev yaq dzeur nya-a. Daefle nya-euq mirnae, daef-eu lafkhoer daef-eu saflar Miqyaer nae biftaq-euq mirnae, tiqnan keuvlar ngae, jan-euq khawf maqjan-euq khawf dawqtawvluf, Miqyaer maeqshi yawf-awr yarkhaq yabi dar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq saflar-anr ghawqshaq maqgaq ni, maqlaeq khmq taq ni taqpar jawr. Nymq-mr mirkhanq sarkaq aqjeq jeq pyeuflar-eu nga laer hawsher. Arsaq saq-eu arnan-anr tae-eu, aqnyir piluf-eu aqma yaqnanq ciq-eu laer shaqgha luf-eu lof-aer dur-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer iqbax mr-awr coq-ir-euq mirnae pyeuflar-euq nargawr gawrma tiqjeq pyeuf-eu mae. Saflar paw shir-euq mae. Shiqshaq jir shirnya-eu mawrdo pyeuflar-euq mae. Shafdawr-eu jeq javlar-euq mae. Guv-eu gav-eu jeq javlar-euq mae. Yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 16 hawr-eu 17, yawhuiq 2 yawnyir 16 hawr-eu 17-anr hawsher. Tsawrhaqzaq maqnarhaq-eu mirnae, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-awr yadaq-euq mae. Yeqsaqgeqlar sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 4, yawhuiq 18 yawnyir 4 lafkhoer hawsher. Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq yawqghaq navluf-eu saflar ngaq-euq taef ma. Aqda aqma deuq-euq saflar, zaqdeuq-euq saflar dawqtawvluf ngaq-euq taef ma. Iqbax mr-eu tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf yashir taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Teu-aq, tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq-aer iqbax mr-eu baqdanae, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-awr, shir-eu jeq-anr yadaq mae. Iqbax kharmr-eu tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf yashir taef-a. Aqli nae mr-euq iqbax Aqda-anr maqtaf-a. Yawqha nae mr-euq yawqha-anr taf-awr, yawqha yashir-eu taefmae. Muiq-eu tsawrhaq yawqha nae yawmuiq mr-euq baqdanae yawmuiq ya-awr guiqlanq ya-eu mae. Yawdoer yawhaiq mr-eu tsawrhaq yawqha nae yawdoer yawhaiq jeq mr-euq baqdanae yashaq mae. Aqdui Yeqsur-anr maqjan ngae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer iqbax mrmr-aer daef ngae, aqdui-euq saflar-aq, shirtaq-euq gar dur-eu mae. Aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur nae iqbax bi tsiqshawr-euq tsawrhaq-euq saflar-aq, yawdaef mae. Shiqshaq jir ghawrmawr shir nga laer-aq, saflar yawdaef mae. Teumirnae, saflar ghawrmawr yawshuif nae maqshir maqnar-eu mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yazir yajawr gar tiqnan keuvle mae. Yawlaeq yawca byaer byov-awr, iqbax bidaeq kaq-eu ghaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Miqyaer yawlaeq maqnov naeqlaf ni, jaqmyawf maershuir law-euq tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Ngar iqbax maqjadov ni yaf ngae, nanqgaq-aer ngoersaef lef-euq ma. Uqcif nanqghanr maqcaevler ni, nawq-euq aqlaf ngaq-anr kan-awr jawrla-euq nancar lawf-eu lof-aer, ngaq-euq ghaq dawqtawvluf lawfgui-euq mir-a laer aer-eu mae. Aqjeq baqdanae heulof-aer pyeuflar-euq gar yadaq-eu nga laer aernar, maqnar khaq-eu baqdanae, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-awr yadaq-euq mae. Tiq, yaqyo aqli deuq khoertav khawf keuvle mae. Nyiq, yaqmiq aqbur deuq khoertav khawf keuvle mae. Smr, naef Saqdaq-eu khoertav khawf keuvle mae. Oeq, boeqboeq luvluv yawdaef yaq jircuq ni-euq khoertav khawf keuvle-euq mae. Yawqha-euq yawfjir teq-eu gharduq kuqpyur kuqcar juvni mirtsaq-anr beuqbeuq-aer yamr saef lef-eu mae. Nyiq, yaqmiq aqbur-anr keuvle-eu shaqzanq jeq-aq, aqnyir piluf ngae, aqnyir ciq ngae, shaqzanq yamr-eu mae. Shaqzanq khoernavni jav khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr nuikhanr bijav-euq jeq mae. Smr, naef Saqdaq-euq khoertav keuvle-eu jeq-aq, arlawr pyeuf-awr, erbav-anr jurya le-euq mirnae, arlawr teumawr dzeurlar ngae, aqkuir aqlaf tsof-eu khawf, khoerngae nan tafnar, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-awr, uqma nae joejoe-aer yawdaef bidaef-eu mae. Teu uqtaf, aqyawf-euq zaq hawr-eu yaqmiqzaq-euq zaqdeuq maqdzoerler ni muir-eu jeq javlar-euq mae. Teumirnae, aqdui arlawr-anr mawr nar, aqmyanluf nuima paer-awr diqsaef mawf-eu nuima anr-eu taefmae. Aqsurghaq maqkaq, arlawr-anr mawr nar, nuima shar-eu jeq tiqghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae nga, jeqzaq nuijeq-aq, mawr ngae nyaef-awr cu mawf-eu nuima anr-a siq. Arlawr mawr nar, diqsaef mawf-eu nuima anr-eu taefmae. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaqzaq-anr murjur jur-eu baqdanae bi-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq maqnar khaqgeuf ni iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq navluf lavcawv-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf, iqnan keuvni shaqyanq naq-awr, zaq baw ngae nar-eu mirnae, janq-eu lof-aer shaqluf mae. Maqnar haq-eu mirnae, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawqhar yawqha maqpar cawba nyani pyeuf-ir taq-euq mae. Cawv-ir taq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle-euq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr aqcawq maqmawr nyani lavcoeq-euq tsawrhaqzaq-euq iqbax hawr-eu yawhaiq jeq mr gar, Miqyaer nuima paer-eu lafkhoer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu garkawv mq-anr nae panmaeq lef-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq garkawv byacaevni siqduq mawrduq nya paq-aer, Miqyaer nae panmaeq taq-euq khawf, aqyawfmaf khoerlof-aer ghae-eu mirnae, aqyawf yarkhaq dar-eu mae. Miqyaer mq bae mir baebae ngae, tiqnan nae maq hawmawr nya-eu jeq pyeuf-eu aqyawf-euq lafkhoer anr-eu baoq hawr-eu, aqyawf mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer pyeuf-eu garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar-euq mae. Aqyawf nae mrtaq-euq gar-anr haw-awr, khoerlof-aer siqduq nya-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf maqpyaer janr nya-a. Aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya-eu khawf, taqhuiq taqmanr naeq-eu geur-eu lof-aer maqtaqhuiq maqtaqmanr-eu uqtaf, aqyawf-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-a. Aqyawfmaf tiqjeq-iq maqnoeq dov nya-aer, nuima khaeqbanq yanrcuini jav-eu mae. Yawqhar yawqha yawganr ma laer aerkhawf, aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Shir-eu maqbaw-eu Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, shirnya-eu aqdui-euq ghawrmawr mawrkawr lof-aer hawr-eu, jeqzaq arjir mawrkawr lof-aer durler ni taev-awr, Miqyaer heudeuq-anr dur mae laer uqduq tanq-eu mae. Heugar hawngae, tsawrhaqzaq heu-aq, uqduq irnmf maqanr-eu lof-aer dur-awr, yawr mrlaeq luf-eu nga. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tsawrhaqzaq nuikhanr kharjav-eu lof-aer mrni pyaeqnaeq-awr, pyaeqjaev naeqtaq-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq shafdawr duidui paq-aer ghae-eu jeq khawf, yawqha-euq nuikhanr shir-eu lof-aer mrluf mae. Miqyaer-euq garkawv tsaq-eu dawr-eu jeq yur-awr, maqtsaq maqdawr-eu jaqmyawf myawf-eu jeq-anr par geuf-eu mae. Bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr uqduq tanq-eu mae. Heugar hawngae, tsawrhaqzaq heu-aq, laeq-eu byacaevni mawrlar taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, iqbax noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr, Yeqsur Kali-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqyawf maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq heu shif-eu uqmov aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq biftaq-euq maqjav-a. Miqyaer-anr Miqyaer mae laer maqsawr-aer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-anr khaeq-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur oe ngae, miqlmr khaerlef taef-a. Aqyawf oe ngae nan mqmaq maqbyav yarzir luq-ir sher-ir-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqjan-eu deuq yadaq-awr, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq-anr jeq-anr ghawqcaev yacaev-eu mae. Tiq, iqbax mr-eu mirnae ya-eu jeq-aq, yaqkhaer yaq-eu jeq, yarkhaq dar-eu jeq keuvle-eu mae. Nyiq, iqbax baqdanae iqbax naf-eu cawdoer pyeuf-ir-eu mae. Smr, iqbax-aq, huiqdui dui-eu nyawqler-eu nargawr tiqjeq-anr dur-eu mae. Oe, iqbax baqdanae yaqkhav pyeuf-ir-eu mae. Ngaq, aqdui-anr bae-anr naeqlaf-euq Miqyaer-euq saevdzeuf-anr iqbax nae lavcawv naeqlaf-eu mae. Kof, yanrdawq khofdawq aqdui-anr banq-eu muiq-eu tsawrhaq mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Siq, maqtsaq maqdawr-eu yawdoer yawcawv-euq lafkhoer bidaef naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, iqbax baqdanae pyeuflar-eu jeq-anr yadaq khawf, buq-ir-eu garma, iqbax-anr nae buq-ir-eu garma, tiq, yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu yarkhaq dar-eu jeq, Yeqsur-euq khoertav-anr gadav-euq mae. Nyiq, Yeqsur-euq siq nae iqbax tsiqshawr-eu mae. Smr, Yeqsur nae yanar-euq markhaeq baqdanae iqbax nargawr taqler-eu mae. Oe, yaqkhav geufluf gar nae Yeqsur nae pyaeqdov naeqlaf-eu mae. Ngaq, Yeqsur aqdui-anr Miqyaer-euq saevdzeuf yawshuif baeshuif naeqlaf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawshuif par-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawoer byovcaev-awr yawshuif parlar-eu mae. Kof, Yeqsur aqdui-anr yawmuiq yawshawr tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf-eu mae. Siq, Yeqsur aqdui-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq sheuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaqceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-awr guiqlanq huiqma. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, miqkhaeq lafkhoer byov-ir jir taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, miqkhaeq nar nyoe-ir jir taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoe-ir jir taef-a. Nawq-euq zir ghanr jir siqkhoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.